couches molles, étreignant leur parfum infecté, oubliant que tu as même jamais existé. Ne fais pas le grincheux, tu fais honte à ces bois. Sois flatteur à ton tour et cherche à refleurir par ce qui t'a défait. Un homme, tu le choisis. Devant, mets-toi à genoux, ôte ton chapeau au moindre de ses souffles, prends son pire défaut, ensuite exalte-le, dis qu'il est excellent. On te l'a dit, deviens vaurien, ce n'est que justice. Et si la fortune revient, que les vauriens cette fois n'aient rien. N'imagine pas être comme moi. Si j'étais comme toi, j'irais au diable. Étant comme toi, tu es déjà d'abord un fou, puis un idiot. Idiot toi-même, va-t'en. Je t'aime mieux ainsi. Je te déteste. Pourquoi? Flatteur de misère. Flatteur de rien, tu n'es qu'un lâche. Pourquoi tu me cherches? Pour t'agacer. Un rôle d'idiot de racaille, ça te plaît? À tout jamais. Tu es une canaille. La pauvreté survit au faste. Je suis un pauvre. Et je l'accepte. Car la misère fait vœu sublime. Tandis que toi, maintenant que tu es pauvre, tu souhaites la mort. Pas de la main d'un misérable. Tu es né chien. Dans la souffrance, tu t'es durci. Jamais flatté, tu ne peux maudire. Si tu veux haïr, maudis ton père qui déchargea dans une mendiante et te fabriqua. Alors va-t'en. Si tu n'avais pas vu le jour dans la misère, tu serais toi aussi devenu un flatteur. Tu es toujours fier, hein? Assurément de n'être pas toi. Et moi de ne pas être gaspilleur. Et moi de l'être à présent. Si je pouvais te barder d'or, je t'enverrais dès lors te pendre. Maintenant, va-t'en. As-tu un message pour Athènes? À part toi-même dans une tourmente, dis, si tu veux, que j'ai de l'or. Regarde, j'en ai. Mais ici l'or ne sert à rien. Il sert le beau, il sert le vrai. Ici, il dort sans embaucher le Tu crime. passes d'un extrême à l'autre. Dans tes dorures, on te moquait. Dans tes guenilles, on te méprise. Je pars. Quand je n'aurai rien d'autre à faire, je reviendrai. Quand il n'y aura par toi plus un vivant, tu seras le bienvenu. Je préférerais être le chien d'un gueux plutôt que toi. De tous les fous vivants, tu portes la couronne. Et toi, tu es trop sale pour qu'on te crache La dessus. peste soit sur toi. Tu es bien trop mauvais pour que l'on te maudisse. Si l'on compare à toi, les scélérats sont purs. Il n'y a pas pire lèpre que celle que tu vomis. Oui, et quand je dis ton nom, et si je te frappais, j'infecterais mes mains. Puisse ma langue les faire pourrir et tomber. Fils de chien qui a le va-t'en, je m'évanouis à ta vue de te savoir en vie. La colère me tue. Qu'elle t'en fasse éclater. Dégage, racaille minable. Un caillou pour ta face, c'est une pierre gaspillée. Sale bête. Esclave. Chapeau. Je n'en peux plus de ce monde faux. Je prépare mon tombeau. Vis quand même. Et mange ta misère. Longue vie à toi et mange ta mort. Moi, je suis quitte. Alcibiade est banni injustement par le Sénat. Il décide pour se venger d'attaquer Athènes. Timon l'y encourage avec son or et sa verve. Massacre la canaille. Tu vaincras mon pays. Vas-y!
soit une peste planétaire, comme Jupiter sème le poison dans l'air vicié des villes. Que ton épée n'épargne personne. Pas de pitié pour la barbe blanche, elle est cupide. Frappe la maquerelle travestie dans son habit de sainte épouse. Que le tranchant de ton épée ne mollisse pas devant la Vierge. Ces seins laiteux dardant les hommes ne pointent pas au registre de la pitié. Déclare-les comme horribles traîtres. Ne fais pas grâce aux nourrissons dont les sourires à fossettes inspirent pitié aux imbéciles. Imagine qu'un jour ce bâtard croira qu'il devra t'égorger. Hache-le sans regret! Maudits soient les ignobles. Cuirasse tes oreilles et tes yeux d'une armure que ni les cris des mères, des jeunes filles, des bébés, ni la vision des prêtres dans leurs habits sanglants ne pourront entamer. Tiens, prends de l'or pour payer tes soldats. Sème le chaos. Et quand ta fureur sera morte, va-t'en toi-même au diable. Tais-toi, fous le camp. Alcibiade attaque Athènes et s'adresse au sénateur. Proclamer à cette cité veule et obscène notre approche terrible. Jusqu'à présent, vous avez toujours pris vos désirs pour en faire des lois. Jusqu'à présent, nous avons erré et transi dans l'ombre de votre pouvoir, les bras entravés, à bout de souffle, en vain, disant notre souffrance. Voici venu le temps où la chair à genoux de l'esclave robuste crie d'elle-même « Assez !» Sur vos trônes à présent, l'injustice pantelante va expirer, votre arrogance se dégonfler, et de terreur, prendre la fuite. Et de terreur, prendre la fuite. Timon répond au sénateur venu le supplier d'intercéder auprès d'Alcibiade. Ô toi, soleil qui réconforte, brûle. Parlez, allez vous faire foutre. Pour chaque parole sincère, un chancre. Et que chaque parole fausse vous cautérise la langue. Que le verbe vous consume. Et si ceci, et si cela, et nanani, et nanana. Écoutez ça. Si Alcibiade tue mes concitoyens, qu'Alcibiade sache bien que Timon lui fait dire que Timon s'en fout. Mais
S'ils saccagent la belle Athènes et tirent nos illustres veillards par la barbichette, envoient nos saintes vierges à la démence et à l'outrage d'une sale guerre, alors qu'ils sachent, qu'on le lui dise, que Timon le dit. Par compassion pour nos anciens et nos enfants, je n'ai pas le choix, ne peux que dire que je m'en fous. Et qu'ils le prennent comme il voudra, car je me fous de leur poignard, puisque vous avez des gorges pour répondre. Quant à moi, le plus petit couteau du camp de la révolte m'est plus précieux que les plus vénérables gorges d'Athènes. Je travaille à mon épitaphe. Ma longue maladie, la santé et la vie est en voie de guérison. Le rien devient mon tout. Allez, vivez en paix. Qu'Alcibiade soit votre malheur et vous le sien, et que ça dure. Sur ce, je vous laisse au bon soin des dieux, comme voleurs à leurs gardiens. Ne revenez jamais, mais dites aux Athéniens que Timon a bâti sa demeure éternelle sur une plage à l'abri de l'océan salé, que les flots tumultueux couvriront chaque jour d'une estampe de mousse, d'une écume gravée. Venez, Sion, et que ma pierre tombale devienne votre oracle. L'air, laissez s'envoler les mots aigres, que du langage ce soit la fin. Que toute infirmité guérisse par la peste et par l'infection. Que l'homme n'ait comme besogne que le tombeau, la mort comme seule rétribution. Soleil, voile tes rayons, fin du règne de Timon. Not to me again, or say to Athens, Timon has made his everlasting mansion on this beach for this soft love. Once a day, with his and balls frozen. Sun shall come thither come. Let my gravestone be oracle. Lips, let 4 words go by. Language, what is it, Miss Black Infection? Graves be man's works, death their gain. Son, hide thy rain. Timon has done his right, done his right, done his right. Alcibiade accède à la requête des sénateurs venus le supplier d'épargner Athènes.
et vivants ne paieront pas pour les morts. Un messager apporte alors un bloc de cire. C'est l'empreinte de l'épitaphe gravée sur la tombe de Timon enseveli sur la plage. Alcibiade le lit, puis conclut. Si j'y ai un corps misérable, dépossédé d'une âme misérable, s'il reste un misérable, que la peste t'emporte. Ne cherche pas mon nom, va-t'en. Si j'y Timon qui haït les vivants, maudis tant que tu veux, mais je t'en prie, va-t'en. Voilà donc tes dernières pensées. Bien que tu abhorres en nous nos douleurs humaines, que tu méprises le flot de nos cerveaux et les si petites gouttes que notre nature pingre daigne laisser couler, ton âme généreuse a pu imaginer sur ton humble tombe faire pleurer Neptune sur les fautes pardonnées. Timon est mort, mais à jamais sa mémoire grandira. Dans votre ville, conduisez-moi, et je joindrai le glaive au rameau d'olivier. Je ferai que la guerre enfante la paix, que la paix bride la guerre, les deux purgeant le sang de leur contraire. Tambour, frappez!